Assalamu alaikum. Aijjar video ibár mazé asé gura fuaindóttu niyác felaite toklif ódde biyaram hínor babote hoi deháiyum. Toi e video ibár mazé asé uggwá familir babote hotá hoó gorí hoiyum, toi tuáñra cúndor gorí buzibálla kucíc goríba, taki tuáñrar fuaindóttu yó endilla honó ekkán biyaram cádi óile ki gorá foribó de yián buzit faro fán. Eddin zasé duñjja Amina nani kirkirir dahottí boicce. Toi híbar nati Lailaye zasé dakottí aram gorér. Naniye kéyal goijjé de ki hoilé, natittí zasé gaa zoror gorome gaa lal ói giyói. Toi Lailar maye hoódde, ar uggwá hoódde hombol zafai de ibáre. Añára hoódde decór mazé híndilla goittám de, fuaindóttu zasé gaa zor bicí óile hoódde añára bicí gorí hos zafai di, taki gaa zor zagói fán. Amina naniye háñciyónde hoódde, ói, age añára híyanoré biccác goittám, en hoi baade híbaye homboloré ekkána gorí hóñc gorí diyé. Toi baade hoódde, lekin bicí gorí ónde zati gorom dile gaa zor bútore tái zaibói goi. Añárattú zasé híbattú aram lage fán gorí laka foredde, bicí gorom ó no, bicí thánda yó no. En hoódde thaimor mazé Lailaye ekkána gorí háñci baade loijjé. Toi baade Amina naniye hoi dahádde, añára mani hotá yián tándil biyaram óile hámica endilla hoi. Lekin hár ekkán biyaram honó ekku dilla no. Añárattú zasé samali saá foribó. Toi maye hoódde, añáttu foilla cúrur mazé ki gorá foribó? Aminaye hoódde, faní. Lekin sóiyi bocór mazé sóiyi torika loi faní diya foribó. Óiye de híyalotí 6 mac foijjonto sirif maar dud edde tula dud di faribó de, ar oinno honó faní di no faribó. Faní edde gurur dud gura fuaindólla bicí hótara, híyane zasé hítararé kinni hóraf gorí fare, aró oinno boóut dilla biyaram ókkol di fare. Híyanor zoriya 6 macór nise fuaindóre maar dud edde tula dud baade ar oinno honó faní di no fare. Toi fuain zodi 6 macór uore óiye de ói tákile ekkána ekkána faní diya cúru gorí fare. Lekin maar dud edde tula dud hítaralla aijjó bicí zoruri. 12 mac baade zasé gurur dud fuainde hefazotor sáte hái fare. Yar age zodi fuainde gurur dud há cúru goijjé de ói tákile hítarar feçor mazé ocánti óibo, sóiyi torika loi zeggúa hánattú cótti za, cótti híbaye no faibó. Toi tuáñr fuaindóttu zasé biyaram foille fanír zorurot de ói tákile hítararé sirif maar dud edde tula dud bedi bade, zetókkal hítara 6 macór uore ói no zagói hétokkal. Amina naniye botol uggúa tuli baade hoódde, hér mazé zodi fuaindóttu gaa lamedde ói tákile, hóo gorédde ói tákile faní ibá estemal goijjó. Faní ibár nam óiye de Pedialyte ya fir Oral Rehydration Solution, ar uggúa óiye de Ora-Saline hoó. Faní iíne zasé fuaindór gaa mazé nun edde fanír homi tákile híinoré fura goríbo. Toi ekkána ekkána gorí dinor mazé hoóbbar di faribá, héndilla hoiyé. Lekin fuaindóre zasé jus edde mira sis no diyó, kiyólla hoilé híine zasé fuaindóttu gaa lamani ói tákile aró bec gorí felaibó. Toi ossé zodi añárattú faní iín nái de ói tákile, gura fuain 6 macór nise asé de híinoré maar dud hábai faribó, 6 macór uore asé de híinoré mani sup banai inde di faribó. Lekin añára zasé zeggúa oral solution ya fir Pedialyte hoó, híinoré góror mazé banaitó sailé yó banai farim. Toi tuáñttú zodi faní híba bana forer en hoilé, hondilla gorí banaiba hoilé, mani 1 kiló faní kiyas gorí loi, 6 samic sini diba, adá samic nun diba. Híinoré miyai baade dinor mazé fuaindóre aste aste hoóbbar gorí ónde di faribá. Héndilla hoiyé naniye. Te híbaye ar uggúa botol tuli ónde hoódde, ibá óiye de gaa zorolla añára estemal gorí de. Daba ibár nam óiye de Tylenol. Toi daba ibáye zasé aram dibo fuaindóre, lekin boro biyaram ói tákile honó saf gorí gom gorí no felaibó. Toi daba híbaye zasé sóiyi torika loi sóiyi bocór mazé zedún dito hoiyé hédún kiyas gorí fuaindóre hába foribó. Gura fuaindólla gura kaf estemal gorá foribó, doóñr fuaindólla doóñr kaf estemal gorá foribó, botolor mazé táke. Toi híyanolla daba hába bocór mazé sóiyi bocóre kiyas gorí sóiyi torika loi hába foribó fuaindóre. Toi maye hoódde antibiotic kiyólla? Toi Aminaye hoódde antibiotic zasé sirif dhaktore hoilé be di fare de, hodún thánda biyaramor mazé zasé Antibiotic-or zorurot no. Te osé zodi zorurot no ói baade di táke de ói tákile golot torikar estemal gorónor zoriya aró biyaram beci ói zagói. Te endilla hoódde thaimor mazé zasé, lai laiye zasé, niyacóre bodda bodda gorí félar. Toi Amina naniye hoódde, e thaimor mazé añárattí zanon sa hon ocántigan bicí óile fuaindottí hospital za foribó de híyan. Doktor loi dola óibolla. Toi fuainde zodi bodda bodda gorí niyac félar, cína bicí dur dufar, fuaindor uñth zasé ailo giyói, fuainde faní zasé cúndor gorí nahár, hoó gorí gorí táikke, gura fuainde zasé fecák nogorér, bicí gúmzai táikke, tulí nofarér, gaa zor bout din ói giyói, gaa zor nohomér. Te añárattí zasé hámaka doktor loi dola ónnan zoruri. Bicí gura fuaindóre zasé ekkána gorí biyaram óile de doktor loi dahónnan híyan bicí zoruri. Toi baade maye zasé matáre lari fúni baade zarfar hát dóri táikke hín beggún fúni baade. Amina naniye zasé nizamor mazé essatanik boóiyon de lai lai niyac félar de híyan fúnir. Toi baade íbaye hoói dahádde zasé, añár fuain gura accíl de thaimor mazé zasé, aññí iín beggún nozaintam. Añáráre yó zasé maincé ziyán cíkai diyé híyan zasé añára goittám. Hodún faida óito, hodún faida noóito. Lekin asté dire zasé behétor torika loi zanibálla, goríbálla kucíc goijjí. Eén hoói baade zasé híbaye asté gorí homboloré zasé lari diyé, botolóre zasé dákotti gorí ijjí. Toi baade hoódde, añáráre zasé ekkán zagar mazé edilla edilla torika loi cíka. Farar maincé edilla hoói dahá, kemor mazé edilla hoói dahá. Toi añárattí zasé ziyán añárár fuaindóre hefazot goríbálla sóiyi óibo, híyan añárattí cíkonnan bála. Héndilla hoór mare. Te hétunor mazé Laila natiye zasé sukkúri baade naniré nani eén hoiyón de matar. Toi baade Aminaye zasé nise fusí loiyé. Te íbaye hoódde tui gom ói zabi goi, eén hoi asté gorí natire tosolli der. Lekin wada gorí nofaijjón de ki sak gorí gom ói zaibo goi de híyan. Lekin sóiyi torika loi ónde zodi kucíc goille, samalile, incállah hámaka fuainde zasé biyaramottú aram faibo de acá yían asé, mare endilla hoiyón de hoi dahár. Te aijja tuáñra beggúne yó buzít faijjó buli acá gorír. Tuáñrar fuaindóttu yó zodi honó ekkán biyaram cádi ói tákile, hon thaimor mazé ki gorá foribó de yían, hon thaimor mazé doktor hañsé zai faribá de yían. Te aró zodi bout kessú sual ókkol tákile tuáñra hámica fusár loi faribá. Assalamu alaikum.